Gue udah ngebahas tentang mechanical keyboard di channel ini selama kurang lebih 5 tahun. Dan sejak hari ini gue ngerasa kalau mungkin aja dalam waktu dekat mechanical keyboard tuh bakalan jadi nggak relevan lagi. Ini Epomaker HE80, keyboard Hall effect 75% dari Epomaker yang bikin gue sadar kalau cepet atau lambat, keberadaan keyboard Hall effect dan keyboard-keyboard lain yang basis teknologinya itu analog switch itu bakal ngegantiin mechanical keyboard secara keseluruhan. Sekarang coba deh, kita tarik balik ke tahun-tahun 2010-an, ketika brand gaming mulai ngerilis mechanical keyboard sebagai keyboard gaming yang basically punya performa yang jauh lebih bagus daripada keyboard membran ya. Dan fast forward beberapa tahun ke depan, brand-brand Cina kayak Aula dan Redragon mulai bisa bikin mechanical keyboard gaming yang bisa dikasih price point jauh lebih murah dibanding yang punya brand gaming internasional. Dan kita semua tahu kalau domino efek dari hal itu berujung jadinya banyak banget brand-brand yang udah punya mechanical keyboard mereka sendiri, either buat gaming atau daily use aja, dan udah beragam juga dari yang murah banget sampai yang mahal sekalipun. Itu semua berawal dari apa? Ya basically dari brand-brand gaming yang mulai ngenalin mechanical keyboard ke dunia mainstream. Ya mungkin bisa didebat kalau mechanical keyboard itu udah ada jauh sebelum brand-brand gaming ini pada ngeluarin mechanical keyboard mereka. Tapi perlu diakuin lah kalau memang yang bener-bener bikin mechanical keyboard populer itu ya brand-brand gaming yang ngeluarin mechanical keyboard mereka yang diperuntukkan buat gaming pada saat itu. Nah, gua rasa tuh cycle ini bakal berulang dan kali ini itu gilirannya keyboard-keyboard Hall effect dan keyboard dengan teknologi yang basisnya switch analog. Pertama kali dipopulerin sama Wooting dengan teknologi rapid trigger mereka yang emang dikhususin buat gaming, dan akhirnya market sekarang dibanjirin sama brand-brand Cina yang bikin keyboard Hall effect yang beragam juga dari yang murah sampai yang mahal. Salah satunya ini, Epomaker HE80, keyboard Hall effect yang layoutnya 75%. Premis itu aja udah bikin gua mikir kalau keyboard Hall effect yang biasanya masuk ke kepala gua sebagai keyboard gaming yang bener-bener dipakai buat gaming aja gitu kan. Tapi karena dia itu layoutnya 75%, gue jadi mikir, apa yang menghentikan orang-orang buat pakai keyboard Hall effect sebagai keyboard daily use atau keyboard kerja mereka? Coba kita breakdown dikit kesamaan dari mechanical keyboard sama Hall effect keyboard. Sama-sama fleksibel layoutnya. At least so far gue udah cobain up to layout TKL, tapi emang belum pernah ketemu sama yang full size sih. Terus sama-sama ada yang versi case plastik, ada yang versi case aluminium juga. Sama-sama bisa hot swap switch-nya, walaupun kalau keyboard Hall effect harus sesama switch magnetik gitu kan. Sama-sama pakai keycaps MX style yang artinya secara looks juga bisa dimodif. Switch-nya juga rata-rata udah pre-loop, jadi udah smooth secara bawaan. Stabilizersnya juga udah di factory loop, jadi udah bebas rattle atau ticking. Dan akhir-akhir ini, keyboard Hall effect kayak Epomaker HE80 ini gak cuma di-optimize bagian looks atau visualnya aja ya, dengan misalnya pakai keycaps PBT double shot cherry profile kayak yang biasa ada di mechanical keyboard pre-built gitu. Tapi bagian internalnya juga di-optimize cuy. Kayak misalnya, udah dikasih plate FR4, PCB-nya udah south facing RGB, dan bisa PCB mount stabilizers. Dampening media kayak foam gitu-gitu juga lengkap. Mounting system juga bisa gasket mount. Artinya ya keyboard Hall effect kayak si Epomaker HE80 ini udah bisa dimodif-modif selayaknya mechanical keyboard pre-built. Dan gak cuma itu, keyboard Hall effect juga punya keunggulan mutlak di kapabilitas gamingnya. Terutama karena switch-nya yang bisa diatur actuation force-nya, bisa pakai mode rapid trigger, bisa pakai mode-mode lain kayak SOCD, DKS, MT, polling rate-nya juga up to 8000 Hz, latency-nya bisa serendah 0,1 milisecondan, dan secara typing feel juga udah bisa menyerupai mechanical keyboard pre-built pada umumnya gitu. Jadi nggak cuma enak dipakai gaming, tapi bisa dipakai kerja juga. Paling satu-satunya hal mutlak yang masih jadi keunggulan mechanical keyboard dan kelemahan dari keyboard Hall effect itu di konektivitasnya. Memang PCB Hall effect itu punya kelemahan dimana kalau misalnya dia itu dipaksain dibikin jadi wireless, itu baterainya bakal boros banget. Tapi sekarang udah mulai ada varian PCB Hall effect yang udah dioptimize buat koneksi wireless ya. Kayak misalnya inductive switch atau bahkan teknologi TMR gitu. Jadi sekarang tinggal tunggu waktu aja kapan PCB inductive switch atau TMR ini bisa dibikin cost production-nya lebih murah dan kapan juga bisa di roll out secara masif. Ya sebenarnya nggak perlu nunggu sampai situ juga ya, karena sekarang para brand keyboard atau brand-brand mechanical keyboard ini juga udah pada ketar-ketir gitu kan. Kayak mereka sekarang tuh mikir gitu, kira-kira gimmick apa lagi yang bisa gua taruh di mechanical keyboard gua, atau serendah apa lagi harga yang bisa gua jual. Karena mereka juga tahu, begitu keyboard Hall effect ini bisa semasif dan semurah mechanical keyboard, ya pre-built mechanical keyboard mereka nggak bakalan laku. Oh, ada satu lagi,
Memang jujur aja salah satu selling point mechanical keyboard secara mainstream di tahun 2025 ini pastinya suara keyboard gitu ya. Entah itu suaranya talky, atau clacky, atau creamy, atau tobrut. Dan jujur aja kalau di aspek itu keyboard Hall Effect masih lemah sih. Karena so far keyboard Hall Effect plastik yang udah pernah gue cobain, suaranya tuh nggak pernah ada yang enak gitu kalau menurut gue. Termasuk si Epomaker HE80 ini yang udah dipakein switch mereka sendiri yang udah ketutup bawahnya plus dampening media yang lengkap, tapi masih not quite there yet lah. Tapi begitu mereka bisa figure out caranya bikin keyboard Hall Effect yang suaranya juga talky creamy, kelar sih. No sweat. Sit down. 5 kills remaining. One kill remaining. I'll take it. See ya. You're done. There. You're nothing. 3 souls. 4 dead. Oke, jadi Epomaker HE80 ini harganya ada di 69,99 US dollar atau sekitar 1,1 jutaan belum termasuk pajak atau shipping. Di paket pembeliannya kalian bakal dapat user manual, dapat unit keyboardnya, dapat 2-in-1 switch and keycap puller, dapat kabel Type-C, dapat extra switch, dan dapat extra keycaps. Dia juga udah bisa pakai web driver buat otak-atik keyboardnya dan konfigurasinya juga lumayan lengkap. Mungkin Epomaker HE80 ini bukan jadi keyboard yang dalam tanda kutip bakal ngebunuh mechanical keyboard ya. Tapi bisa gue bilang ini tuh ya semacam permulaan. Tapi apakah yang dari tadi gue bahas itu bakal mencakup keseluruhannya mechanical keyboard? Jelas enggak ya, karena as a hobby, mechanical keyboard atau lebih tepatnya custom mechanical keyboard itu bakalan tetap ada dan marketnya juga bakal tetap ada walaupun bakal balik lagi jadi niche kayak waktu dulu. Tapi kalau pre-built mechanical keyboard, ya kita tunggu aja lah ya perkembangan market keyboard Hall Effect ini. Apakah menurut kalian keyboard Hall Effect ini bakal ngegantiin posisi mechanical keyboard pre-built di market atau ya tetap bakal ada marketnya masing-masing? Coba komen di bawah. Paling segitu aja ya untuk video kali ini. Link pembelian dari si Epomaker HE80 ini udah gue taruh di deskripsi di bawah kalau misalnya kalian mau beli. Dan semoga video ini bermanfaat buat kalian semua. Like kalau kalian suka videonya, dislike kalau nggak suka. Dan jangan lupa subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gue yang selanjutnya. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. It's been by Tommy, and as always, peace out.